Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kardeşler, tizden musulmanların büyük bayramı Kurban Gayeti ite. Yakınlaşıp kile, бұл күндерде инде dünyanın türlü tübeklerinin haj gameli үтәргә теләгән musulmanlar Мәккә һәм Мәдинә калаларына юл тоталар. Хаж гамәлен үтәү ул ислам диненең 5 терәгенең береһе. Бәлагатькә еткән, һаулыгы, юлга сарыф итердәй һәм гаиләһенә калдырырдай мал-мөлкәте булган мусулманга үз гомерендә бер тапкыр хаж кылу фарыз. Зулхиджа айының 10-нчы көне Курбан сала торган байрам көне. Курбанды хаж кылучы мусулмандар гына түгел, һәр мусулман сала ала. Һәм бұл саваплы, ныклы сөннәт гамәл дигән галимдар. Шулай итеп, Курбан салу ул Аллаһтың әмерен үтәп, уның кушкан әмерләрен бөекләү булып тора. Аллаһ Тәала әйткәнсә: "Ва ман ю'аззим шагаираллаһи фа иннаха мин тaqвал кулуб." Аллаһтың хөкемдәрен хөрмәт итү ул һәм үтәү ул бөектең Аллаһтың хөкемдәрен хөрмәт итү һәм үтәү ул йөрәктең тәкъвалыгынан. Әйтеп үткәнсә, мөмкинселеге булган мусулман өчен Курбан салу гамәле сунна муаккада, ягъни көчле сөннәт. Һәм Курбан салу ул ислам шәригатеннән. Бұл туралы Аллаһ Тәала әмер итеп әйтә: "Фасалли ли раббика ванхар." Раббың өчен намаз кыл һәм Курбан сал ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бұл көндө 2 һимез һәм мөгезле тәкә салуы турасында Абу Хурайра дигән сахаба радиллаһу анһу yetkерә. Береһен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хул кабыргаһына һалып: "Бисмиллаһ, валлаһу акбар, Аллаһумма ан Мухаммадин ва али Мухаммад." Аллаһ исеме менән, Аллаһ бөек, эй Аллаһым, бұл Мухаммадтан һәм Мухаммадтың гаиләһенән дип әйтәлә һәм сала. Һәм икенчесен дә кабыргаһына һалып әйтә: "Бисмиллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһумма ан Мухаммадин ва умматихи мимман шахида лака бит-таухиди ва шахида ли бил-балаг." Аллаһ исеме менән, Аллаһ бөек, эй Аллаһым, бұл Мухаммадтан һәм һинең берлегеңә шаһитлык кылган, ягъни ла илаһа иллаллаһ калимаһын әйткән, минең пәйгамбәрлегемде таныган һәр мусулмандан дип әйтә. Айша радиллаһу анха yetkергән хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мусулманнарны бұл гыйбадәткә дәртләндереп әйтә: "Ма амила адамиюн мин амалин яуман нахри ахаббу илаллаһи мин ихрaqid dami ва иннаха латати яумал қиямати биқуруниха ва аш'ариха ва азлафиха ва инна ад-дама ла яқау мин Аллаһи бимаканин qabla an yaqa min al-ardi фатибу биха нафсан." Курбан салына торган көндө әдәм балаһының Аллаһка карата эштәрдең иң яратканы ул кан агылу, ягъни Курбан салу ди. Кыямәт көнендә ул салынган Курбан үзенең мөгезләре, сәс йөндәре, тояктары менән киләсәк. Һәм салынган малдың аккан каны ергә төшеп йетмәстән алда уның әҗере Аллаһ алдында буласак. Шуга ысын күңелдән Курбан салыгыз ихласлык менән ди. Шуга мусулмандар, галимдар Курбан салуды көчле сөннәт, зур әҗерле, бұл көндәрдә кылынган иң яраткан гамәл дигәндер. Ибраһим пәйгамбәрнең алейхиссалам сөннәте. Ягъни ул беренче булып башлап ебәргән сөннәт һәм Аллаһ Тәала әйткәнсә: "Ва фадайнаху бидибхин азим." Без уга бер олы курбанлык тәкә ебәрдек ди. Гаилә башлыгы салган Курбан, ягъни гаилә исенән бер кеше салды иһә, бұл гаиләлә булган һәр кем исеменән китә. Курбан итеп салына торган мал өсәү: харык, харык кәзә һәм хайыр малы һәм дөя. Бер тәкә бер кеше яки бер гаилә исеменән салына.
һыйыр һәм дөя малын 7 өлешкә бүлеп, 7 гаилә исеменнән, шулай ук инде бер гаилә эсендәге 7 кеше исеменнән дә салырга була. Тик ошо иҫкә алынган малдар, һарык, кәзәне бер итеп һанайбыз, һыйыр һәм дөя салырга була. Был инде безнең шариғатыбыҙ. Аллаһы Тәғәлә әйтә: وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Беҙ һәр өммәт өсөн ҡорбан салыуҙы тәртип иттек. Үҙҙәренә ризыҡ булырға тейешле 4 аяҡлы малдарҙы, уларҙы салғанда Аллаһ исемен телгә алһындар өсөн ти. Был көндәрҙә тап ҡан ағыҙыу, Аллаһ исемен иҫкә алып ҡорбан салыу тейеш. Мәҫәлән, ҡайҙандыр ит һатып алып садаҡа таратыу ҡорбан салыу ғибәҙәтен алыштырмай. Һәм салынырға тейешле булған ҡорбанлыҡтың шарттары. Беренсенән, һарыҡ, тәкә, кәзә малы иң кәмендә 6 айлык булып, 7-нсе айға киткән булырға тейеш. Йәки инде 1 йәше тулған булырға тейеш. Әгәр ҙә инде 1 йәше тулмаһа ла, уның кәүҙәгә ҙур булыуы күренһә, 1 йәше тулмаһа ла салһаң була. Һыйыр һәм үгеҙ малы кәмендә 2 йәш булырға, йәки олораҡ булырға тейеш. Дөйә малы кәмендә 5 йәшлек булырға тейеш дигәндер. Ҡорбанлыҡ һимеҙ, оло, матур булыуы мөстәхәп. Ҡорбанлыҡ ауырыу булмаҫҡа тейеш. Һуҡыр, бер күҙле, сатан, мөгөҙө һынған, ҡолағы өҙөлгән. Мөгөҙ һәм ҡолағы яртыһынан күберәк һынған йәки өҙөлгән булмаһын. Был турала Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: «Арбағун ла яджузу фил адахи. Ал-аураъу ал-баййину ауруха, вал-маридату ал-баййину марадуха, вал-арджаъу ал-баййину дал'уха, вал-аджфаъу ла танқа». Ҡорбанлыҡ ошо 4 төрлө етешһеҙлектән азат булырға тейеш дигән. Һуҡыр булмаһын, асыҡ күренеп торған ауырыуы булмаһын, сатан һәм хәлһеҙ булмаһын тигән. Ҡорбан салырға теләгән кеше Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнсә, хәдисендә әйткән инде: «Иҙа дахалатил ашру ва арада ахадукум ан юдаххия фала ямасса мин шағрихи ва башарихи шайъан». Әгәр бер кеше яки берәйегеҙ ҡорбан салырға ниәтләһә, ошо Зулхиджа айының 1-нсе 10 көн буйына үҙенең сәс тырнаҡтарын киҫмәһен, ҡыҫҡартмаһын тигән инде. Яғни, мин быйыл ҡорбан саласаҡмын тигән ниәт менән йәшәгән кеше ошо Зулхиджа айы тыумаҫтан алда сәс тырнаҡтарын ҡыҫҡартып ҡуйыуы лазим. Сөнки тағы ла 10 көн буйына ҡыҫҡартылмаған мыйыҡ, киҫелмәгән тырнаҡ һуңғы көндәрҙә төрлө уңайһыҙлыҡтар тыуҙыра башлауы мөмкин. Ҡорбан салыу ваҡыты 10-нсы Зулхиджа һәм Ҡорбан ғәйете көнө, шул ғәйет намаҙынан һуң башлана инде. Был турала Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: «Ман салла салатана ва насака нусукана фақад асаба нусука». Кем дә кем бөгөнгө байрам намаҙын ҡыла һәм унан һуң ҡорбанын сала, ул кеше ысынлап та ҡорбан салды ул ти. Яғни беҙҙең сөннәткә тап килде ти. فَمَنْ ذَبَحَ قَبْلَ الصَّلَاةِ فَتِلْكَ شَاةُ لَحْمٍ قَدَّمَهَا لِأَهْلِهِ. Әгәр берәү ғәйет намаҙынан алда сала икән, был инде ҡорбанлыҡ түгел, ғаиләһенә ашатыр өсөн, ябай ит өсөн салынған мал тип әйткән. Ҡорбан салына торған көндәр. Ҡорбан салыу көндәре 4. 1-нсе көнө Ҡорбан ғәйете көнө, байрам намаҙынан һуң башлана инде, һәм тәшрик көндәре тип аталған киләһе 3 көн. Яғни 14-нсе Зулхиджа айының ҡояшы байығансы дауам итә. Был турала Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисе: «Куллу айями тәшриҡи ذәбәхун» тигән. Һәр тәшриҡ көнөндә ҡорбан салыу мөмкин тигән. Яғни 10-нсы көн Ҡорбан ғәйете һәм тағы ла 3 көн. Ҡорбан салған кешегә ҡағылған сөннәт ҡағиҙәләр. Ҡорбан салырға теләгән кеше үҙ ҡулы менән салды иһә, был яҡшыраҡ. Сөнки был бөйөк ғибәҙәт һәм Аллаһҡа яҡынайыу. Һәм салған саҡта ҡорбанлыҡты ул һул ҡабырғаһына һалып,
Бисмиллах, Аллаху Акбар. Yani Allah исеме менән Аллаһ иң бөйеге һүҙҙәрен әйтеп, ягъни Аллаһты иҫкә алып салынырға тейеш. Шулай уҡ Аллаһумма һаза минка ва лака. Аллаһумма тaqabbal минни. Эй Аллаһым, был һинән килгән ниғмәтте үҙеңә бағышлайым. Эй Аллаһым, минән ҡабул ит дип дуға ҡыла инде. Яки икенсе кеше исеменән салһа, шул кешенән яки фулан кеше исеменән дип уның исемен атап әйтә инде. Һәм бысаҡты яҡшы итеп үткерләү. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнсә: "Иҙа дабахтум фаъхсину ҙибаха, вал яхидда ахадукум шафратаһу, вал юрих ҙабихатаһу." Мал салыр булһағыҙ, яҡшы күркәм итеп салығыҙ. Бысаҡты үткерләп, ҡорбанлыҡты ыҙалатмай салығыҙ дигән. Шулай уҡ әгәр бысаҡ үткерләр булһағыҙ, салына торған малдан йәшереп, уға күрһәтмәйенсә үткерләнергә тейеш. Салынған ҡорбанлыҡ 3 өлөшкә бүленә. Һәм бер өлөшөн әҙерләп яҡындарыңды, ҡәрҙәштәреңде һыйлар өсөн. Бер өлөшөн фәҡир һәм мохтаждарға яки яҡындарыңа таратыу өсөн. Һәм тағы ла бер өлөшөн үҙеңдең ғаиләңә, үҙең өсөн ҡалдырыу. Һәм ошо бүленгән 3 өлөш тә тигеҙ булырға тейеш дигән шарт юҡ. Әгәр кеше икенсе бер оҫтаны яллап салдырһа, ул салынған малдың итен һәм тиреһен эш хаҡы итеп бирергә тейеш түгел. Икенселәй, мәҫәлән, аҡсалата түләргә тейеш. Шулай уҡ салынған малдың итен, тиреһен, башҡа нәмәһен һатырға тейеш түгел. Һәм ҡорбан салғанда үтәлә торған сөннәттәр. Иң беренсе ниәт итеү, әлбиттә, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнсә: "Иннамал аъмалу бинният ва иннама ликулли имриин ма нава." Эштәр Аллаһ алдында ниәттәргә ҡарап баһалана, һәм һәр кемгә уның ниәтенә күрә әжере буласаҡ. Ягъни, нимә ул ниәт? Ниәт ул алдан әҙерләнеп, шул ғәмәлде башҡарам тигән ынтылыш менән йәшәү. Малды сала торған ергә ашыҡтырмайынса, ҡурҡытмай ғына, матурлап ҡына алып барыу. Һәм бысаҡты яҡшы итеп үткерләү. Һәм шул үткерләгәнде хайванға күрһәтмәү, уны ҡурҡытмаҫ өсөн. Салған кеше һәм салынған малды йөҙө менән ҡибла яғына йүнәлтеү. Ҡорбан салам тигән кеше үҙ ҡулы менән салһа яҡшыраҡ, әлбиттә, әгәр ҡулынан килһә инде. Һәм бисмиллах, Аллаһу Акбар, яки тағы ла Аллаһумма һаза минка ва лака тип, ягъни Аллаһ исеме менән, Аллаһ иң бөйөгө, эй Аллаһым, был һинән килгән ниғмәт һәм һиңә бағышлана дип әйтәбеҙ. Һәм салғандан һуң дуға ҡылып, Аллаһумма тaqabbal минни. Эй Аллаһым, минән ҡабул ҡыл дип әйтәбеҙ. Яки, эй Аллаһым, фуландан ҡабул ит дип дуға ҡылабыҙ.